zinali chonchi. Gangara lanapezeka zonoti walandira uthenga pamodzi ndi mama Lozambilizi ajomwe nduna yoyang'anira za ulimi kuno ku Malawi komanso madzi choncho. Uthenga wakaona lotani. Uthenga atunachoka chakuchikwawa uko akuti kampani ina kumeneko basi tunde kumangoononga basi zimakemiko kumangomwaza pena paliponse kuyenderera mpaka na kumakadusa m'makomo anthu azikaponda mpaka anthu kumadwalika madzi kuonongeka anthu azilephera kuti akamwe madzi abwino asakanikana ndi zimakemiko. Zili motero tiyene komweko ndatapitatu komwekotu Gangarayo ndama Lozambilizi fika kumene kuja kampani jakuona tawuzoni adi ndi maso inu apa nde mukuyenera mwalipira anthu amenewa chilango pamene paja zambiri tikukambaso iti makosana mangani malamba tikulowera limodzi ku Chikwawa. Boma la Chikwawa muli kampani ina yomwe imatchedwa kuti Priskani Limited. Kampani imeneyi zikuoneka kuti tu imapanga zimakemiko zina zake zotchedwa kuti no ethano amapanga ndithu ethano kwa amene munaphunzira ndi kuti no kumakamenya physical science pana natural chemistry ndi kuti kujeni ku secondary. Mu subject imeneyi munali ndi kuti tu topic ina yomwe imatchedwa kuti no organic chemistry. And mu organic chemistry timaphunziramo za akinzi and akanozi ndi zimenezi mwina kungonena mwachidule mmene muja munali achina ethana anali mmenemo ndithu tingokambabe mwina kwa amene sitinaphunzire chemistry inaso ankabe ziko zoti amayithawaso tikukamba zonena kuti kuli zimakemiko zina zake zomwe zimapangidwa zomwe zimathandiza mwa njira ina yake ndipo mowawo achina kachaso aja amagweraso mmene mugulu la zimakemiko zimenezi za organic chemistry omwe timayikambayo ndi achina kachaso aja mukuziwa ndi kuti zikamba za achina parafini ndi zina zoterozo. Makemiko enawo amathandizira ndi kuti no kukasungunulira mapenti munava koso zamowa wina wake amaotchera kuti ambuye mtengeni umene ujaso zinkamveka kuti no amakatenga zimakemiko zimenezi ndikuti zimakhala zaphikidwa kudusa mulingo wakachaso uja nkumakafika no kuti zakafika pa level ina tikamakamba za organic chemistry ndi zimakasungunulidwa zimenezi kuti mwina mwake zichepe mphamvu fake zimapha anthu kwambiri zinali ndi mphamvu kwambiri. Chabwino zimakemiko zimenezizi kampani yomwe tayikambayi yaku Chikwawa iyi imapanga ndi kuti zimakemiko zimenezi kaya amazigulisa zikasungunulira mapenti kamapanga komano imapanga zimakemiko zimenezi ndi ikaphika zimakemiko zija ndi chifactory chawocho kumapeza kuti zotsalira zake zinde zimakhala zidakalibe ndi timakemiko timeneto zimapeza kuti no basi zukalowa ndi kuti mudamu lawo ka kumeneko kumene amakazisungira kuti mwina mwake kaya ziphwere madzi apange evaporate apite mmwamba kaya kuti zitsale zimakemikozo amapanga process kumene zikasefukira basi mpaka na ndikumakapeza kuti zikukalowa ndi kuti mamedzi tsopano mamedzi muja zikuyenda mmene muja ngati madzi ndi kumakadutsa mpaka na pakhomo ndipo tizinayi zimakemiko anasewere tilembepo phada tizipanga phada basi tikumajowa pamene paja akaponde zimene zija zimazi zija pezikuti nawonso mpaka nakuti amatani apezikuti akudwala zikapake ziko zikagwera madzi ndeli madzi awonongeka anthu sangamwe madzi abwino chifukwa choti madzi ajasanikanikirana ndi zichani ndi zimakemiko zimenezi. Not only that madzi ajaso ndi kuti zimakafika mpaka na madamu ena ndi ena amene anthu amakapanga zoti athirire ulimi wanthirira zimene zichakamakathirira ndeti mbewuso zukamwaso zimakemiko zimene zijaso kaya ni nkhaka ndi kuti zikalowa nawo zimakemiko zikalowa mkhaka kumene muja kaya ni masamba ndeti zikatira azidula zipita kunsika kagulisa kunsika mukuona seko mene kuyendera anthu ndi kuti kumakadya zimakemiko zoja zimakemiko zoyipa zoti no zingathenga khale kuononga matupi kumene. Nawo atamvano uthenga umenewu kuchoka ku nduna oyang'anira ndi kuti za ulimi komanso za madzi zomwe ndi kuti amene kuti nda Lozambilizi anapita umeneku za madzi ndi mbali yathu komanso ulimi tikukamba za ulimi wanthirira mbali yathu komweko komanso zokhudza natu ndi za chilengedwe pamene pakuononga chilengedwe Gangara ndi nduna yoyang'anira za chilengedwe tiye komweko ndananyamula anatu pamene pajatu wakutatu kafika kuti kumeneko kafika kampani kumeneko kuna kambirana nawo inu mukupanga zotani zene mukupanga izizi this is not safe ndi kuti apapa
muzozoni makampani anuwa amakhali ndi ndondomeko zake mene mungamapangire handle zimazi zimenezi zijeni zicholinga chonena kuti zisamakakhudze ndi kuti m'madera samaonongeso chilengedwe apa ndi kuti mukuononga chilengedwe mukuphwanyaro malamulo a chilengedwetu kotero inuyo chifukwa kuli malamulo a chilengedwe amene anakhazikitsidwa ngati paliso za madzi Water Resources Act ya 2013 ikuphwanyidwa za chilengedwe zikuphwanyidwa zonsezi ayi sipanga apa choneti pange anthu amene adwalikawo anthu amene ndi kutakhala kumamwa zimazi zimenezi akuyenera apepesedwe mamedzi mwa around onse mukuyenera mwapepese compensation ndi kuti akuyenera alipidwe ndalama kuchoka pameneponso ndi kuti ngati kampani I think ayipasa chilango china chake we don't know chilango chake chikhala chotani komanso kozote aonesese zonota kozeno njira zabwino zotino zimazi zimenezi zisamatuluke ndi zimakemiko zimenezi mpaka kumakafika ndi kuti ukaononga madzi kumeneko komanso kukafikira makwalala kukapangiso anthu azidwala zimenezi ayi nkhani ndi imeneyo tionere izi Sylvester Namiwa ujeti anapita pa ground pompo pajeyo jasoro ndi field marshal amapita pa ground pomwepo ndanapita pomwepo nkukajambula izi tatiyeni tionere limodzi ka video aka kenakono timalizitsa nkhani ili kambeko ziwiri zitatu makamaka zokhuzana ndi chilengedwe kuonongeka kwa chilengedwe ndipo ngati ife tikupangapo chani ngati anthu kuonjezera kuonongeka kwa chilengedwe kumeneko kuti izi zimene zikuchokera ku factory ya Presken kumwatuluka kuchokera kumene malo anayerekeza kuti zikhalamo ndeti panena kuti factory ya Presken akuliziwa komanso akumalichengetera safuna kusamala miyoyo yanu mwaone bwana awa amene ndi a Presken alimbedwa ntchito imene adinali machine akuti azipopa zimenezi azizipitisa ndiye funso mwana kuti akazipopa akazipitisa kuti kumabeka khala kupopa mwaona ngati kuti uzuwa unongeka komanso apa mpanyumba anawo mukwaonawo amadusa pamenepa ndiye izi ukaponda ukumakhala ndi zilonda mankhwala ake ukumamwa moyo wako wonse nyumba ina ndiyo mukuyionapo so kusonyeza kuti chikuchitika kuno ndi chibwana umboni ndumene kuti a Presken akubweretsa tinjira topanda pati ngati izi kuti azipopa zimenezi komanso munthu amene akuti apope mumuyang'ane sikuti watetezeka kuyendera muone manja ake amene akupangirawo so tikumanena kuti ichi ndi chibwana tikunena nkhani zake ngati izi kuti mavuto alipo mavuto akuadziwa chikudabwisa nchonena kuti adindo alipo malamulo alipo koma mpaka na lero kampani kukhangati tikuyiyeyeka kukhangati kuti tikumamva kukoma pamene chikhalecho tikudandaula kuti nyengo ikusintha nthaka ikokoloka koma kumalolera kampani imene yabwera kusapanga phindu ndikumapanga zinthu zoyipa ngati izi chabwino tiyamikire apa Sylvester Namiwa good job ntchito yabwino kwambiri anthu asamausamanga nkhani mamenyera maufulini mangomenya maufuli apita pa ground eti kuzikamba nkhani zenizeni zomwe zikukhudzadi amalawi maona amene afotokozera yonse akuti akuzipopa uchende kuti akupopa ndi chije chipampo chimene chachilumikiza chizipopa zimene chakachika zikhuthuleso kudamu komweko zikatayikiraso ndi kuti zibwerera seko yake yoseketsa kumano chimene anangopanga noti yonchonena kuti nawo taonani ngakhale amene akupopayo alibe nkomwezi magroves ndi kuti zikakwera m'manja mwake zimpangisenso naye sadwale mwikuona seko yake imene kukhalira ayi ndithu chionongeko tingakambe chani choyambirira kuchokera ku nduna oyang'anira za madzi komanso ndi kuti nduna oyang'anira za chilengedwe agangata ndi mamalo zambirizi good job mwagwira ntchito yotamandika apa muzipange traces zimenezi mpaka na anthu amene akhudzidwawo amenewo ndoti alandire chipepeso fande kuti ngati zimatendazo zimakhala zapanga affect ziwabwezeretsa mbuyo apepesedwe komanso kampani ngati pali zilango zimene mapereka ndikukhulupirira zoti zilipo kuphwanya malamulo awo chilango chake chidzakhala chotere amenewo alandire zilango zawo komanso ndi kuti ayikidwe m'malayini kuti mwina mwake naso atengereponso phunziro makampani amapanga ziwezi cholinga chonoti anthu azikhala otetezeka osati kampani potino basi adzalidwa ndi kuti mmodzi mwathu ndeti tizikhalano basi miyoyo yathu ili pa chiopsezo chifukwa cha kampani imeneyo ayiso tikambe nkhani zokhuzana ndi chilengedwe chaka chinochi cha 2026 mu January munomo tili ndi kuti mu nthawi yonena kuti mvula ikulikitemuka koma ino ndine titati tidzifunsana pano makosana ndi angati amene tadzalako mitengo tizindikira zonena kuti ndanthu ochepa kwambiri ambiri ife sitinadzale mitengo pamene makonzekera video imeneyi nakhala sinkumalingalira kunoti nofunso limene nafunika tikalifunse ndi ndayamba nkumazifunsa muno wakeni ndadzala kwa mtengo tatayi chaka chatha nadzala mtengo ayi chaka chinacho nadzala mtengo ayi ulendo umaliza kudzala mtengo nali kuti
ulendo umaliza umene nadzala mtengo munali mu 2015. Ova nde kuti 10 years ago ndi mitengo ingati yomweno yadulidwa, ndi mitengo ingati imene ineyo ndadula. Inetu komatu sinadule mtengo komatu nde kuti ino ndimakhala ndikuphikira nkhuni. Nkhuni zija amene akadula uja ndi umutuma ndinetu, chifukwa chonena zozoti nkadula akagula uyo nde kuti kupanda ino kugula sangadule. Nde kuti ineyo ndadula mtengo mwanje magenda ndadula mitengo yochuluka kwambiri. Mitengo imene dzanja langa silinadzaleko, amene anadzala ndi anthu ena ake kalekale atu anapita kalekale. Tidzale mitengo tisaidule, ana kusogolo kuna zapindule anake kumakamba chani ifeyo. Now ifeyo letadzalako mitengo ndithu ife tungokhala ife atidula palibe zonena kuti tidzaleko mitengo kuti ana athu kusogoloka zapindule. Now kusintha kwa nyengo ikungosintha imasintha ndi ziti zimene zizi. Chifukwa chonde mitengo imathandizira kuti ndikuti mvula izibwera, mitengo imathandizira zonena kuti nthaka isamakokoloke, mitengo zambiri. Koma ndithu mitengo tingodula mauvune ndi mauvuna amwene. Pano pande kuti ena akozera akumaita kulota atu zikombo lachiro zikira atu ndekuti kubedi kwawo. Amaita kulota anu kuti njwera kuti tikayamba kuumba liti kodi mvula ipita liti cholinga kuti tikayambe kumba njwera tikaduleso mitengo chakusanjika uku ndekuti kuchani kulilongweko kusanjika kumeneko tipite amati sanjiko ekusanjiko tikadule mitengo ndati tikaotchera uvuni kumeneko ndamaita kudula nkumayiunjika basi nkumagulisa ba yokaotchera uvuni kumeneko business ya njwera zikulingalira tuzezo zoti mtengo kuona ndekuti dera lonse mitengo yonse achacha yonse asesa magaya ndiliti lomwe tinadzala ku mitengo. Mukuona ngati zimene zizi kodi nomo zaka 10 zikubwerazi sipadzaoneka jeni yake effect yake idzaoneka. Now nanga kumbali yokhuzana ndi environment yomwe timakhala kodi zinyalala timazitaya motani. Kumaona ndekuti nomo zimakhwawa tuza makomo mwathumu koma ndekuti kukhuthulamo zimadaipa ndi zimadaipa. Kubwera ndekuti chani zinyasi menemo mvula ikokolole wautali zikathere ndekuti kunyanja kumeneko kunyanja nyanja ya Malawi nsomba zizikadya zimenezo ndefe tukadya nsomba zidzadzana isinthu zonena kuti zingoononga kumangoononga chilengedwe. Palibe amene angakuze izi ndi zomwe tikuyenera tikonze ife dziko lidatsidwa m'manja mwathu kuti noti lisamalire koma ndekuti kuononga. Nawo zija zikupita zikadzadza nyanja tadzathu kutsogolo kuno zidzakhala zorani zodzadza ndi madaipa pasipo zodzadza ndekuti kaya ndi zichani zinsapato pasipo sitingapeza njira ina yozipanga dispose zimenezo. Amandiwaza anonso pano kupeza kuti kwachitika maliro chakwathuku kopeziko zoonera kuti afumu amudzi mwathu amagaza atu kwambiri makamaka pa maliro ena ano mukumatenga madaipa ndikumakasiya kumanda kumakataya kumanda kuja kumuzilemekezako tekugwirani ndekuti mulipira inuyo mulandira chilango zoona ndekumandano basi kusanduka malo okatayira nyasi zathu ena ndi makwalala anthu ochitika bwinosotu m'maeriya momwemo kumapakira ndithu majombo zinyalala zija kumakazitaya basi ati pamanda paja mukaone manda pamanda padzadza ndekuti zinyalala kumene kujako ndekuti makuona ngati kwatani zokhazo timaiti kunenazo kusowekera ulemu pachikhalidwe kumene kujako ndi malo ameneno ngati akayika kwamesa timati kulazi bale yathu ambale wathu anagona uko ndikumene kumakhala mbale ako ngamakatayiko madaipa zona kumakatayapo ndekuti basi zinyalala choncho ulemu palibe zinthu ngati ziwezo chilengedwe kuononga chani ziwezizazi sizingapange dikombozo pakwena pezeka njira yona kuti tizizipanga zisamalira zimadzenga mbali mozi yosamala za chilengedwe mwanjira inake zizapizo kuti zamba kuti kudzanso kutsogolo kuno komanso ndekuti ndi izi zimeneno makampani nonse pano kumangopanga ndalama osalingalira zona topopanga ndalama ndekuti tikukaononganso miyoyo ya anthu mmudzimo dzimaithano zimenezi zitayikira kumapita uko tayankhulitsa atunkhani akuti and we act very quickly and the full arm of the law will be applied in this case because this country has laws. The National Water Resources Authority has an act. MEPA acts based on an act, same as the Malawi Bureau of Standards. So we are taking full implementation of those laws because this started, they came last year
they gave recommendations. Those recommendations were not followed. Up to today, our people are suffering. They have not been compensated. You know, you can talk about meetings. Those meetings are what you want to do. But this is a big company. They know what they are supposed to do. Whatever you discuss there, there's nothing that ethanol doesn't know. They know. In fact, we cannot say that this plant that is using the finesse for fertilizer or whatever it is, it's something that as a country we should be proud of. We are proud of it, but it should have happened when you started this company. We can't destroy the environment like this, affecting people's lives like this, and 3 years later is when you're buying this thing. You know, if you know your trade very well, you knew that whatever we are doing will have effluent. And we have to treat that effluent. But you've let our people suffer. You've made your money. Now, after 3 years, we are coming with this project, yeah, fertilizer. That project will be there, but again, let me say, Ababa, Ifeo, Gariboma, Tigrisanchiro Lamuro, to the full. What does the law say if you don't adhere to Environmental Protection Acts, including the National Water Resources Act? Because these people have been here, they gave you my recommendations, there's no need for timelines. The timelines should have been seen by the company itself, knowing and seeing what is happening to the community. So you can have that meeting if you want it. But now we are going to act. Sesame, the pictures we are seeing are not right. And it's not right for this company to do what it's doing to the people surrounding this area. And the minutes going again, I'm a day of Mafia car black. This is not bad. See who too many. No, we will not accept that.